avez été? OK. C'est beau, hein? Yeah. Oui. Fait qu'ici, le quai, on peut aller à l'autre quai, au lac, où on est là-bas. En bateau. Ouais. Ou en nage quand il fait chaud. So you guys are among the first group to come and visit Nipisi. Oui, c'est vraiment... Ça, c'est des canettes qui vont être peinturées comme ça. Et vous voyez ici, il y a des trous à l'intérieur des canettes. So like L'air rentre. So this is the sun. Le soleil, il chauffe. L'air, elle rentre par le bout. Elle descend. Elle sort ici. Puis elle s'en va là-dedans. Et ça va rentrer dans le bâtiment. Wow. So it's a natural heat. So this is going to be attached on the wall Ouais, outside, right? ça va And it être sur will les heat deux the water? côtés. Air. Les deux côtés du bâtiment outside. That gives us a good reason to drink Coke and beer. That's a way to recycle. Ça s'appelle du recyclage actif. Ça, c'est un rocket stove. But it's only with the air, Nicole? There's Oui. no water. There's no water. L'air, elle rentre par ici. Avec le soleil. Puis là, elle rentre dans le bâtiment là-bas. Ça, les canettes sont toutes ouvertes. Les 4, 3 ouvertes. Puis la 4e est ouverte complètement d'un côté et l'autre côté, c'est des petits trous. Pourquoi? Fait Pour qu'il que va la- compresser pour que l'air. l'air se chauffe? C'est comme ça. Je pense Ah que oui. c'est pour la circulation de l'air. J'ai pas You guys compris. understood? No, can we Every- say it in English? Every fourth can, they're all open, but every fourth one has a lot of little holes. So I it's like guess a mat. it's, Yeah. It's like a net kind of. yeah. That's... So it will warm up the air and it will put pressure in the system. So I guess the air stay longer in the can, I think, than Yeah. if it was all open. So, et ça, c'est un... This is new, c'est assez nouveau. C'est un rocket stove. C'est très populaire au Vermont. It actually comes from Vermont, from where you come from. Yeah. It's a way of heating. You make The dammer fire there. We've Puis seen those l'air, elle rentre. I'm not sure I have actually. There's another one like this inside. And puis l'air, elle tourne. And then it comes here. Puis ici, this is a temporary, but it's going to have a couch. So this is going to be going inside a couch, dans un divan. And then tu peux t'asseoir sur le divan. So your fofun are warm. Yeah. You remember the word? Yeah. Fofun. Le mot est important. Fait que tout ça va être... il va y avoir de la chaleur. Can you cook on this? Oui, on va faire sur ça. It's going to have a plate. I need to take that course. You know what I told you this morning about my maple syrup experience in my house? That's what I want outside. This is, we made maple syrup on the yurt, a small one, and we eat some syrup to make on sur de la neige. Là. That's Let's it. say toffee. So, fait qu'ici,